konferensia di prensa awe dia 23 di desèmber di aña 2025. Tópiko di konferensia aki ta situashon di region i seguridat di tráfiko aéreo. Presente komo orador nos tin nos promé minister señor Gilmar Pisas i nos minister di Desaroyo Ekonómiko señor Roderick Middelhof. Pa parti di pregunta, nos ministernan tin sosten di señor Leslie Fer, di Direktorado di Kontrol i Riesgo i Maneho pa Kalamidat, señor Jerome Beeldsnijder, di Servisio Nashonal di Seguridat, VDC, señora Licilia Albertus Verboom, di Dutch Caribbean Air Navigation Services Provider, anto señor Murat de Bruin, di Curaçao Tourist Board, i señora Anushka Kova, di Curaçao Hospitality and Tourism Association. Bisando esaki, mi ta pasa palabra pa nos promé orador, ku señor Pisas. Meneer Pisas. Danki, Corinne. Ke un felis mainta. Tur esnan ku ta sigui nos via di un òf otro medio di komunikashon. Ke un felis mainta tambe na medio di prensa. Djabièrnè último nos tabatin un relato di dia ku mi a kompartí algun informashon promé ku nos a drenta weekend. I a indiká di lo yama konferensia di prensa awe. Esaki pa sigui mantené trankilidat nesesario den nos pais i pa duna boso komo miembronan di prensa oportunidat pa hasi preguntanan na mi persona, koleganan Middelhof, pero tambe nos ekspertonan ku ta kompañá nos awe. Mi kier para ketu na algun aspekto, ta para ketu na kiko nos sa. Nos sa ku pa vários luna kaba Merka a indiká ku nan ta ehersé operashonnan kontra narkotráfiko den nos área. Konsekuensia di esaki ta presensia di unidatnan merikano den nos region, tantu riba laman i den espasio aéreo. Na e momento aki no tin ningun indikashon ku tin peliger inmediato pa Kòrsou debí na e situashon den region. 2 siman pasá tabatin dos suseso den nos espasio aéreo ku a trese insertidumbre kuné i hopi pregunta. Nos por a tuma nota tambe di kresementu di kantidatnan di artíkulo, sigur medianan hulandes, kaminda algun media spesífiko ta target Kòrsou direktamente, siendo ku ta trata di un region i espasio ku Aruba, Kòrsou i Boneiru. Hopi ta sigui na kiko nos a hasi. Komo pais nos a forma parti di Reino Hulandes i kontinuamente nos ta den kontakto ku stakeholdersnan lokal, di Reino i internashonal. Nos a hiba kombersashonnan ku entre otro Konsulado Merikano huntu ku nan ekspertonan tambe. A akordá djabièrnè último ku di forma inmediato tur avion militar merikano lo tin nan transponder sendé i alabes lo mèldu ora nan ta drenta Kòrsou su espasio aéreo. Entretanto tambe gobièrnu di Reino tambe a saka un statement tokante siguridat den nos espasio aéreo pa e parti Karibe den Reino kaminda nan tambe ta konfirmá e palabrashonnan ku Merka pa sende transponders ora nan ta den nos espasio aéreo i ku partidonan ta den kontakto estrecho. Ku esaki, lokual ku mi a menshoná, mi kier bisa i ta keda aksentuá ku seguridat i stabilidat di nos pais ta primordial. Mi ta den kontakto diario ku nos partnersnan lokal, regional i internashonal pa nos tur tin informashon nesesario. Un bes mas, mi ta bolbe reiterá, no tin ningun indikashon ku tin peliger inmediato pa Kòrsou. Pisando esaki, mi ta kaba mi promé parti i pasa palabra bèk na bo. Danki, Minister. Nos ta pasa palabra pa nos Minister di Desaroyo Ekonómiko, señor Middelhof. Meneer Middelhof. Un felis meinta. Danki, Corinne. Tur presente felis meinta i tur persona ku ta sigui nos live. Di kere manera nos Prome Minister a bisa, den momentunan aki nos no tin ningun peliger akinan na Kòrsou i tambe bèrdat ta ku nos tabata tin dos suseso pero esakinan no ta motibu pa nos ta den pániko. Manera por a wak djamars último mi mes tambe siman pasá a saka un komunikado kaminda mi ta bisa kosnan ta safe despues di a pasa esaki serka nos stakeholdersnan i tambe ku nos hendenan di aereo pa nos ta sigur ku ora nos duna un notisia, ora nos duna informashon esaki ta konkreto i ta konsiso. Tambe mi ke gradisí, mi ta èkstra kontentu ku señora Albertus ta akinan huntu ku nos di Dutch Caribbean Air Navigation Services and Provider. ku ta nos outoridat aéreo lokal. Esaki ta mustra ku nos tin konfiansa i ku lokual ku nos ta trese dilanti ta kosnan ku nos ta sigur den dje i ku nos por sigui bisa i sigui ripití ku nos pais te na e momentunan aki ta safe. Komo minister enkargá ku turismo, di desaroyo ekonómiko pero enkargá ku turismo pa Kòrsou, mi por bisa ku nos ta traha den estrecho kolaborashon ku nos Curaçao Tourism Board i tambe ku CHATA pa di e forma aki kada be ku nos trese un informashon dilanti nos ta tresele manera mi a bisa konkreto i konsiso i asina nos por sigui bai tambe den sifra. Kòrsou na òktober di 2025, esta di e aña aki, nos tabata tin 61.000 persona a bin bishitá nos. Den luna di novèmber nos tin 65.278 i den luna di desèmber te ku 21 di desèmber e sifranan aki ta nos tin 48.484. Nos ta spera di por sera aña entre 780 pa 785.000 turista. Esaki ta nifiká ku esaki ta turistanan ku ta keda akinan na Kòrsou. Esaki ta nifiká ku nos lo sera un 80 pa 85.000 èkstra for di aña pasá. Pues mi ta kere kosnan akinan na Kòrsou ta konkreto, manera mi a bisa, nos ta safe, nos ta un destinashon safe i nos lo keda esaki tambe. Esaki ta nifiká ku apart di ku nos ta risibí tur e turistanan aki, nos tin un 80% na e momentonan aki di okupashon na novèmber. Esaki ta nifiká ku nos no a baha ningun momento na e kantidat di personanan tambe ku ta bishitando akinan na Kòrsou. Pa ku e parti di di krusero nos tin 22 yamada, di kual nos tin 53.360 bishitante i tabata tin 44 yamada tambe ku ta forma un total di 93.316 mil bishitante di krusero. Pues e total a bira te ku awe 746.676. Esaki ta nifiká ku mi ke pa nos ta un tiki duidelijk riba e parti di ku un krusero bèrdat a kanselá serka nos, pero esaki tabata pa prekoushon. Esaki no tabata pa nada otro. Nan a bisa debí na ku tin algun kos ta tuma lugá den nos awa, algun ehersisio, pues nan a tuma e desishon pa prekoushon di no bini. Esaki no tabata tin ningun peliger, pues e mesun dia ei dos barco di crucero a bishita Corsou y mi tin cu bisa cu e barconan di turista tabata masha contento cu nan destinacion, pues Corsou. Tambe mi ke aclara cu 2000 pa 2500 turista nos ta ricibiendo pa dia den e ultimo simannan aki. Pues mi ta kere ta na lugá pa nos bisa ku nos mester ta trankil, nos mester promové e safety, bosonan komo prensa tambe mester promové esaki pa di e forma ei nos por sigui pusha i mustra ku Kòrsou ta un destinashon sigur, Kòrsou ta un destinashon ku nos por bini i nos ta kresiendo, pues nos ke sera aña alrededor di 800.000 turista, anto ta huntu nos por logra esaki, huntu ku nos stakeholdersnan tambe ku ta zòru pa nos tin un destinashon tambe sigur i keda proyektá esaki. Bisando esaki mi ta pasa palabra bek e ora ei pa Corinne. Danki, señor Middelhof. Mi ta pasa palabra pa nos prome minister. Minister. Sí, danki, Corinne. E pregunta ku hopi hende ta hasi, kon prepará nos ta pa tur sorto di krísis? E palabra ta kon pa ta prepará. Kiko abo por hasi? Veiligheidsdienst, huntu ku Direktorado di Kontrol di Riesgo i Maneho pa Kalamidat, a traha huntu riba strategia di siguridat den Reino. Un di e puntonan di akshon ta pa nos pais tin un profil di riesgo. Gobièrnu di Kòrsou, huntu ku DRR i nos organisashon di krísis, ta semper prepará. E profil di riesgo aktual ta kore di 2023 pa 2028 i a identifiká un total di 35 riesgo. Ta importante pa nos kada un keda alertá i ta bon informá, eduká i prepará. Nos tin ku kita for di pensamentu ku preparashon ta solamente pa orkan i nos mester kuminsá prepará durante henter aña pa kualkier riesgo òf kalamidat. Pa por akapará tur esaki, Direktorado di Komunikashon i Informashon a krea Ami Ta Prepará. E slide ei ta saliendo n'e momento aki. Anto e slide mi tin un bisa apesar ku no tin ningun indikashon di peliger inmediato, semper ta bon pa nos tur ta prepará. Anto preparashon no solamente ta pa orkan. E siguiente slide bo ta bin mira algun di e riesgonan den profil di riesgo kaminda nan por ta atake sibernetiko, tsunami, inundashon, eksploshon, Awa i koriente por kai afó pa periodo largu, malesanan infeksioso i naturalmente tambe situashon sosial ku por eskalá i situashonnan relashoná ku geopolítika. Kada un di e situashon di riesgo tin su mes profil i kon pa atendé. Tiki tiki komo gobièrnu via di Direktorado di Komunikashon nos lo bai informá i eduká riba kada un di e riesgonan aki i kon pa abo ta mihó prepará. Den un kalamidat òf krísis, outoridatnan kompetente ta atendé esnan mas vulnerabel promé. P'esei nos ta pidi pa abo kuida di bo mes i di bo famianan. Promé kosnan riba lista ta numbernan di emergensia, traha un pakete di emergensia, traha un plan di akshon ku bo famianan den kas i plania kon por yuda otro den bario i den nos komunidat. Mi ta bolbe a ripití esaki, si bo ta konosí ku hopi bia nos a relatá kosnan huntu, e proyekto aki tabata un proyekto ku tabata sali Mester a sali for di despues ku orkan, temporada di orkan a kaba, pero e trayekto aki no t'ei pa krea pániko ni ta nifiká ku tin ningun peliger eminente. Al kontrario, e ta sirbi pa motivá un i tur pa tuma e stapnan nesesario pa si kualkier momento durante aña algu sosodé, semper nos tur por ta safe i trankil pasobra nos ta prepará. Mas resiliente nos ta i mas nos traha huntu, ta duna nos e chèns komo pueblo pa por rekuperá mas lihé den kaso di un krísis òf kalamidat. Bisando esaki, Señor Corin, mi a kaba e di dos parti i asina ei nos ta duna espasio na miembronan di prensa pa hasi e preguntanan nesesario pa yuda klarifiká mas tantu. Danki. Danki, Prome Minister. Nos ban pasa over na e parti di pregunta. E prome ronda ta dos pregunta. Ando mi ta pidi pa e preguntanan ta direkto, konsiso i relashoná ku e tema. Ministernan lo wòrdu sostené pa e representantenan di VDC, Chata, CTB, DCASNP i VDC i DRR. Mi ta kuminsá ku señora Leito. Bon dia. Mi pregunta ta unda CCAA keda ku ta esun ku ta supervisá tur e operadornan ban bisa den aviashon sivil? Unda CCAA keda awe? Bon, mi ta wak den direkshon di señor Verboom. Den tur e preparashonnan nos a tin, e nan no a bira antes, segun nan ta hasi kompletamente un otro trabou ku den kaso aki DNC, DCNSP. Mi ta kere nos, mi ta skùif un ratu, laga señora Verbon pasa un ratu, ta su prome biaha, mi ta kere den rueda di prensa, ku e ta sali for dje fásil. E por splika dikon su presensia ta aki, ta un tiki mas fásil, anto ta klarifiká e pregunta. Bon dia. Nos ta duna control di trafico aereo y CBA of Curaçao Civil Aviation Authority ta esun cu ta manera pa geven aan supervisa e trabounan, esey ta un dje cosnan cu nan ta haci y tambe nan tin otro na Hulandes nan ta bisa bevoegdheden cu nan tin cu ta entre otro sòru pa e parti di vergunningen etcetera etcetera pero mi ta kere Curaçao Civil Aviation Authority mes ta esun cu por duna mas splicacion kico nan ta haci pero loke DCANSP ta haci ta duna control di trafico aereo den e espacio aereo cu ta Curaçao Flight Information Region. Normalmente ora tin un incidente of un major incident of un accidente, primeramente ta e regulador di aviacion, den e caso aki CCA, mester haci un investigacion. Anto e regulador tin e e rol di supervision riba e operadornan den e sector di aviacion. Anto un di e operadornan ta bosnan, aeropuerto, compania di aviacion. Tur ta wòrdu konsiderá komo un operadó. Niun no ta independiente i por hasi investigashon nan mes. P'esei mi pregunta unda CCA keda, pero mi a komprondé señora su splikashon sí. Anto mi siguiente pregunta ta, mi no sa ken por kontestá mi, pero pa halsa e insidente aki na nivel internashonal dikon gobièrnu ta laga Onderzoeksraad voor de Veiligheid di Hulanda hasi investigashon riba e insidente? E instansha yamá pa hasi esei ta Curaçao Civil Aviation Authority. Nan so por hasi esaki pa nos hasié riba un nivel mas haltu? Nan no por laga manera Hulanda su onderzoeksraad hasié? Mi no, laga mi bisa asina, mi no por kontestá e pregunta ei, mi ta kere ta nan tin ku kontestá e pregunta ei. Mi sa si ku den pasado esei a sosodé, pero ta nan tin ku kontestá e pregunta ei. Si mi por agregá aserka, echo ta ku a wòrdu aseptá ku e dos insidentenan a tuma lugá. Otro ta ta si nan lo bisa ku esei no ta e no a pasa, etcetera, etcetera. Men, esei a wòrdu aseptá ku bèrdat kasi ta tin koalishon, kolishon eigenlijk den den nos espasio aéreo debí ku e transportenan di avionnan militar tabata pagá, anto outomátikamente esnan ku tabata trafikando ei, den e kaso ku ta JetBlue i otro avion privá, si mi no ta erá, práktikamente no a mira nan. Men, esei a wòrdu aseptá, anto a tuma medida mesora. Si nos tin ku bai hasi un investigashon, en bèrdat un tiki mas leu, mi ta kere ta na Civil Aviation pa por inisiá esaki. Anto te asina leu kuminsá ku nos a papia ku Peter, mi ta yama no? Peter e no a bisa mi ku e lo a bai yama, e lo a bai hasi mas investigashon. Pero bo punto ta wèl teken ku nos por hasi mas investigashon riba esaki. Señor Sulbaran. Hala e mic acerca, señor Sulbaran. Sende tambe, ta bai? Ta sona? Minister, mi ke sa tòg un ratu ba ba hasi menshon di prensa hulandes. Mi ke sa un tiki tòg kiko nan a pub kiko nan a ilustrá robes den nan relato i òf videonan ku nan a publiká. Anto dikon ya no si. Toevallig den nos preparashon eigenlijk mi tabata pa pidi pa pone tur. Pero mi a wòrdu konsehá pa no hasi esei pasobra e pida ei a pasa, pero hopi bia e akusashonnan tabata akusashonnan no opstante ku Hulanda bisa pa nos pasa den e Pasífiko. Tabata hasi ta pasa den e Pasífiko. Tabata hasi ta ku. So tabata e centro di atencion, anto mi ta bisa ta den Aruba y tambe Bonaire cu nos tur tres ta cerca, nos tur tres ta cerca di costa di Venezuela, bo toch na final tabata Corsou. So ke ben, mi tabata babia duna henter esaki, bo nan aconseha mi pa no haci'e, pa keda cu ta contra prensa Hulandes mi ta, pero locual nan tabata bini dilanti si mi no tabata haña ta etico, pasobra bo ta tur dia nobo ta keda sali mas historia, anto caminda cu mi no tabata haña cu esaki ta necesario. Mi otro pregunta ori, e campaña cu bosan ta bay lansa ami ta prepara? Mi ta mi ta interprete mas tanto manera ami ta prepara pa riesgo anto no prepara pa oportunidad. Anto ori mi mi pregunta ta mas dirigi riba Trump a anuncia dos cos eigenlijk. E no ta exclui un invasion pa Venezuela anto el a cuminsa pusha caba cu e rason cu e ta den e area aki ta pa e crudo venezolano. Dus ban bisa nan invasion Mi no ke p'esei sosodé personalmente, pasobra ku e ta algu hopi heftig, pero bo bisa nan evashon logra, anto nan haña akseso na e krudo, nan ta bai kuminsá eksport'é. Dor mi pregunta ta na na ya minister, Kòrsou ta kla pa kuminsá aseptá krudo eksportá di Merka di Venezuela, tantu bunkering komo refineria? Bon, ta besei nos tin refineria. Ta besei nos tin Sí, pero refineria. ba bosnan a menshoná Vigor no ta prestando ku tur eseinan, dus Den Sí, e kuadro ei. esei ta kanando e trayekto. Toevallig mañan ku Dios ke mi tin reunion ku RDK riba e topiko aki. Esei ta kanando e trayekto te ainda e e sumanan ku ta tin ku drenta te asina leu kuminsá no a bini ainda. Ke men nos tin e e problematika ei ku tin ku deal kuné, por esei no ta kita. Entonces si bo wak bon tur tur kompania ku a bini ku kier hasi operashon den nos refineria i òf nos kaminda di almasenahe tabata papia semper di tin mester tin un akuerdo ku Venezuela. Anto den kaso aki no tine, pues mi sa of a clase no a wordo otorga, asina ku ta tine mes tambe a wordo kita, pero loke ta trata si despues lokual bin afo, mi ta spera ku nos tin bai yega over ku mester tin bai tin intervenshon militar pa ku Venezuela, pero si bo wak strategicamente lokual ku Gobierno Mericano ta haciendo nan ta bisa ta cerando tur e oportunidadnan cu Venezuela tin. Bo mester mira nan tin confiscacion di tres barco, entre tanto mas barco wordo confisca of intercepta y confisca, por ta haña tur e problemanan aki caminda ma mira Presidente Trump tambe bisa cu esaki nan lo keda cu e productonan confisca aki. Mi no sa ainda ki reaccion e otro paisnan ta bay tin, manera bo wak Iran, Rusia, etcetera, etcetera, etcetera. Pero e pa bay bek, e caminda pa cuminsa pa ta prepara ta cu tin hopi necesidad den nos comunidad, no obstante cu den caso di señor Fer ta dunando hopi informacion y for con ta prepara, pero tin hopi riesgo mas cu nos tin cu bay. train nos pueblo di ta prepará riba nan. Anto, ya, e parti geopolítiko lamentablemente tambe ta konta den. Anto esei tambe ta e kampaña ku ta inisiá promé di yanüari pa nos ta prepará nos pueblo riba tur tur sorto di eventualidat. Un pregunta chikitu, sorry. E OFAC license, tin un OFAC license parcial awor aki cu un compania americano por exporta fo'i Venezuela, esey ta e compania Chevron a yele. Minister ta na altura cu Chevron no ke haci handel cu Corsou debi na e discusionnan Oryx cu tur eseynan, Global, etcetera, etcetera. Bon, mi no por bisa, mi no mi por bay den e detayesnan ey corect, concretamente, pero locual si mi por bisa bo ta, Chevron ta pasando hopi dolor pa por saca e producto y bay cune. Dicon? Venezuela su awanan ta hopi plat, anto esey ta pone cu nan no por saca e candidatnan cu nan ke, anto mi no ta exclui e posibilidad cu nan lo ke haci uso di nos facilidad na Kòrsou. Esey no ta riba mesa ainda, so con cu a bin tin mas operador, mi no sa cu entre Chevron y Oryx of Vigor den caso cu ta tin acercamento entre nan onderling, pero mi ta mira e posibilidad si ta vislumbra cu debi cu Chevron no por saca e candidatnan cu e ke, so enton e WP E lo por trata di hasi uso di e fasilidatnan di nos na Kòrsou. Danki. Mi ke pidi pa kòrda tene e preguntanan kòrtiku i konsiso i relashoná ku e tópiko i e promé ronda ta dos pregunta. Meneer Bernadina. Sí, bon dia. Pa bin bèk riba e insidentenan, por konfirmá ku ta dos insidente so ta tin? Pasobra den e temporada ta bai informashon ku ta tin mas tantu kaso. Anto e situashon, anto e situashon ta, nos por bisa awor aki, nos por bisa awor aki ku e situashon ta, laga nos bisa, for di despues ku e kos a bira konosí, e kos ta kalmo, no ta tin niun otro insidente mas. Pa promé mi ke bisa ku den aviashon bo ta bisa akontesimiento, voorval, no insidente. Insidente bo por dun'é e nòmber ei na momento ku e investigashon a finalisá. E dos akontesimientonan a tuma lugá, anto investigashon tin ku determiná kiko a pasa presis, anto ku bo por yam'é un insidente. Anto e di dos pregunta tabata si ta tin mas caso asini, no cu no. Laga mi bisa asini, no. Por bisa ora ki cu e situacion despues tampoco no tuma lugar nada mas cos No, no. Awor aki e transpondernan ta sende, nos ta mira nan, dus y e avionnan ta mira nan. Ya. Ami mi di sa mi a pidi seker informacion importante tambe pa Kiko nos a hasi? Manera mi a bisa kaba, ayera mes mi señora, señor Charles Cooper i konsulado merikano tabatin un kombersashon. Pasobra entre tantu, despues di e akontesimentu, mi a kaba di siña esei awor, no insidente, akontesimentu, tabata tin e aserkamentu tantu di nos komo Kòrsou, tambe gobièrnu di Reino ku a aserká e South South Command, in ieder geval e militarnan merikano na nivel mas haltu, di kual nos a yega na palabrashonnan konkreto manera mi a bisa. Anto ayer nos ta tin un kombersashon ku konsul merikano di nos conference call ayer tardi, pasobra nos ta yegando na un fase kaminda tur lokualnan ku ta yega na palabrashon, di kual e ta wòrdu guiá dor di señor Verbon, Den nos kaso aki, na momento ku nos yega na, pa nos yega na akuerdonan konkreto, anto e palabrashon ku nos tin ta pa nos ta trata di yega na esaki mas lirto posibel promé ku Pasku. Ke men, diski Tulona a anunsiá ku a yega akuerdonan konkreto, anto e akuerdo konkreto nan ta yega ku probablemente lo firma un dokumento pa asina e ta evitá e, pa evitá no, pa ankra e palabrashonnan ei ku nos ta hasi ku otro, anto evitá tambe den den mas futuro nos haña nos ku e tipo di akontesimentu aki. Ke men esei tambe ta wòrdu anunsiá pronto. Minister Middelhof, Norwegian ta supose bini mayan atrobe. Por konfirmá ku e ta bini? Segun mi segun mi sima wak riba e lista di CPA di e port callsnan, Norwegian tin ku bini dia 24. Por konfirmá ku e ta bini? Sí, mi ta kere te ku awor aki nos no tin ningun cancel di ningun forma, ni di avion, ni di barku tampoko, ke men te ku awor aki nos por konfirmá ku e ta bini. Danki, señor Bernadina. Meneer Hart. Ja. Bon dia. Een vraag aan de heer Middelhof. Welke analyse heeft de regering gemaakt van mogelijke economische schade voor toerisme, handel, visserij? En zijn er ook fondsen beschikbaar voor als mensen geholpen moeten worden? Nos tin ku bisa ku eigenlijk pa ku e parti ekonómiko, manera nos a bisa, e punto ta ku nos komo gobièrnu ke diversifiká, pero na e momentunan aki si tin algun insidente òf akontesimentu manera nan a bisa ku por afektá esaki, e lo por bira un problema, pero esei den e kaso aki nos tin ku bisa ku nos ta kere ku lokual ku gobièrnu tin na e momentunan aki, anto lokual ku nos ta bezig ta drai riba dje lo no tin ningun efekto negativo riba nos pa ku nos ekonomia. Pa ku e parti ku nos ta bisa ku Kiko ta tur e lokual ku Kòrsou tin ku ta prepará p'e? Mi ta kere nos tin fondonan di garantia ku nos ta bezig ta traha. Den mi presupuesto ku mi mes a presentá nos tin algun fondonan ku nos a pone kaba un banda pa eigenlijk pa nos tin garantiefondsennan disponibel. Pues mi ta kere na e momentonan aki lo no tin ningun efekto. Mi sa ku ta trese dilanti ku esaki lo afektá piskadónan. Mi ta kere esaki ta un área di zowel Minister President komo di mi tambe den e parti di fishery i tambe den e parti di GMN. Pero te ku awor aki mi ta kere esaki tampoko no ta un problema mirando ku nan mes tambe lo sigui trese kuminda pa Kòrsou, pues ta un stabilidat ku nos lo tin. Dus te ku awor aki piskadónan ta sali normal tambe pa piska, dus no tin ningun tipo di laga nos bisa backfall di e parti ei. Oké, dank u wel. Een vraag voor de minister-president. De vol luchtmachtbasis op Hato. Wordt die gebruikt of kan die gebruikt worden door de Verenigde Staten om acties uit te voeren tegen Venezuela? En is daarover gesproken met de Amerikanen? No, dikon no? E akuerdo ku tin firmá ku fol ta papia di onbewapend. Nan tabata den kuadro di narkotráfiko, pa investigá narkotráfiko, ke men mayoria bia ku nan a sali pa hasi e investigashonnan ta investigashon di rekonosementu, tira bista riba e barkunan ku tabata transportá droga, etcetera, etcetera, etcetera. Te einan esei ta e akuerdo ku nos tin. Pero kualke petishon ku nan tin ku nan tin ku hasi uso di ekiponan militar, nan tin ku hasi esaki por eskrito, esaki ta pasa via di nos DBB òf via di gobernador i yega Hulanda, anto Hulanda ta esun ku ta disidí ku nan por hasié si òf nò. Ke men te na e momento aki ku ami ta kòrda ku lastu mail interkambio ta tin, no tin petishonnan èkstra di parti di gobièrnu merikano pa nan por hasi uso di nos aeropuerto pa hasi intervenshonnan militar. Ke men esaki tampoko no tin niun niun akuerdo riba esaki. En als die vraag komt, zou u daar dan toestemming voor geven? Ami lo a bisa no, for e tin bai Hulanda promé. Ke men Hulanda ta esun ku ta pone mi na altura ku eventual ta oke, anto esei via DBB ta bin serka mi pa mi por akordá pa nan por hasi esaki. Pero te asina leu ku mi sa, nos a bisa Federal Pago nos no ke ta parti di e intervenshon militar, minister di defensa a bis'é, minister di buitenlandse zaken a bis'é, anto den e kaso aki mi tambe ta bisa mi ku nos no ke ta parti di e konflikto entre di Venezuela ku Merka den e kaso aki. Dank u wel. Danki. Nos ta pasa na e siguiente ronda. Señora Leito. Si mi pregunta ta na señora Verboom, despues ku a yega na sierto akuerdonan ku Merka riba e situashon di e avionnan militar ku ta bulando den nos área, ke tu bai por bisa te ku awe tin e avion aki den nos den nos fir ta bulando pasobra Tin e app Flight Trader, mi ta kere señora konosé esaki. Promé ku e dia aki bo por mira nan ta sende nan paga nan, sende nan paga nan. Awor aki no ta mira nada mas, ni skuchando toren, no ta skucha nan at all, tampoko komunikando ku nos. E nan aktividatnan a para òf a stòp òf kos a sigui normal ku simplemente no por vòlg nan. Kon esaki ta? Nan operashonnan a sigui, pero bo no ta mira e ta sende paga, pero e ta gewoon sende konstantemente. Bosnan si por detektá nan parti dus den bosnan. Korekto, si. Ok. No, mi a punta dor ku riba Flight Radar e app no ta mira nan at all at all for e dia aki. Dus nan t'ei. Nan tin nan transponder sende ku nos Bosnan por mira. nan. Ok. Un pregunta pa, si, un pregunta pa señora. Ora espasio aéreo di Venezuela ta tin rekomendashon negativo pa drenta den esei, segun mi Kòrsou a haña un pik, un pik di tráfiko aéreo. Personal di DCA NSP por wanta e piek aki pa por lo pronto of of boso nan a cuminsa haci yamadanan pa busca mas personal? Nos por deal cu e piek, laga mi bisa esey, pero nos semper ta en busca di mas controlador di trafico aereo y ta pesey awor tambe nos a saca un vacature, manera nan ta bisa na Hulandes, Pero pa kontestá e pregunta spesífiko, sí, nos por deal ku e pik ku tin awor aki. Señor Bernardina. Prome Minister, pa bin bek riba e e cambio cu bo por tende toch den locual Trump ta bisa. Ke men di nos tin riba mesa awor aki cu ta pa combati trafico di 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 cosnan di droga, pero el a cuminsa menciona tambe cu ta nos tera, nos zeta, cu Venezuela kita fo'i nos. Señor Prome Minister su su interpretacion y evaluacion personal di e locualnan cu Trump ta papia, e ta bay trece un cambio den con nos tin cu mira e situacion di riesgo toch ki señor President, meneer Prome Minister ta kere? Bon, locual mi por bisa si ta cu internamente bo wak Congreso, bo wak diferente organisacionnan na Merca ta contra di intervencion manera Trump tin pensa pa hacié. Por si bo analisá lokual ta pasando awor aki, e ta, manera nos ta bisa, un gezichtsverlies, ku e ke pèrdè kara si òf no. E lokualnan ku el a trese, so nos mester sinsero, nos ni ta, e lokualnan ku el a trese den region, mi ta kere, segun mi, konosiendo historia, ta promé bia ku tin un kantidat eksesivo asina aki di armamento militar, mi sa komo boso ke yam'é, den nos área di Karibe. Esei tambe CARICOM, tur organisashon a pleita sigur pa esaki no sosodé, por entre tanto e tei. Si bo mira manera mi a bisa bo rato, e lokual ku ta hasiendo awor aki, ke men e ta bisando pa nos a negoshá, esei praktikamente no a tuma lugá. Awor aki, manera mi a bisa tambe, nan ta parando tur tráfiko den e área di Venezuela aki, anto mi ta kere ta un sistema di pone preshon. E no a kambia su pensamentu pa loke ta trata narkotráfiko, pasobra si bo usa e otro palabra ku bo ta bai guera òf algu di esei, bo tin un haña aprobashon di Senado, anto te no ta mustra ku esei no ta e kaso. Ke men si nos analisá na e momento aki, lo bin algu, mi ta kere por ta tambe e preshon, lo bin dje tantu ei ku por ta presidente Maduro ta bisa, "Ey, mi ta wele pa drenta negosiashonnan," pero na e momento aki mi ta kere ta bai tuma hopi tempu ainda promé pa nan yega pa bisa un intervenshon militar. Mi tambe a skucha e parti ei pa mi bai na e parti di crudo, pasobra den pasado promé ku defunto Chavez a tei, kompanianan amerikano tabata den gran kantidat einan, anto atrobe si bo wak historia rònt mundu tur paisnan ku tin petroli semper ta tin e tipo di konfliktonan aki. Ke men lo sosodé algu, pero nos a sali for e punto di bista ku e lo sosodé den un sistema pasífiko, den sentido ku señor Maduro ta bisa ku tempu ban sinta negoshá pa nos yega na un akuerdo. Anto esei nos a sali for e punto di bista. Si no ta asina, ya, nos lo anunsiá na tempu tambe si, huntu ku Hulanda, anto na kaminda nos a prepará pa e impakto ku manera señor Rick tambe bisa, bo tin wak e sistema ekonómiko, etcetera, etcetera, pero n'e momento aki no tin niun motibu pa ku esaki. Ke men, ya, ta kwesti van tijd, ban wak kon oranje bòltu, kiko lo pasa. Meneer Hart. Ja, ik heb een vraag voor de heer Beeldsnijder. Rusland die mengt zich nu ook nadrukkelijk in het conflict. Hè? Verandert dat volgens u de risico-inschatting voor de eilanden en het gebied rondom ons? Morgen, meneer Bonsimanginda. Ja, er gebeurt natuurlijk wel wat. Hè? Je hebt aan de ene kant Rusland met de Oekraïne, hier Trump met Venezuela. Er is inderdaad steun betuigd, maar het heeft wel te maken met grotere geopolitieke belangen. Het zal niet zozeer ons belang direct van beïnvloeden, dat geloof ik niet. Men is met elkaar bezig en wij hebben daar indirect, wellicht indirecte gevolgen van. In de toekomst mogen dat zich escaleren. Wat zijn dan indirecte gevolgen? Nou, er is al een en ander genoemd. Hè. Bijvoorbeeld de bevoorrading in de regio, niet zozeer Curaçao, maar de bevoorrading van voeding, water, onderdelen, dat soort zaken, die schepen die gehinderd kunnen gaan worden in de regio. Je ziet ook dat de aandacht voor Venezuela met name gericht wordt op Trinidad, Puerto Rico, Santo Domingo, Panama en niet op Curaçao. Maar daar waar het kan gaan escaleren in de regio, kan het uiteraard indirecte gevolgen hebben voor ook Curaçao. En daar bereiden we ons ook op voor. We hebben met de keten gesproken, voorbereid op een aantal what-if scenario's. Daar heb ik de minister ook van geïnformeerd. En men is daarvan op de hoogte en bereidt zich daar ook op voor. Contingencyplannen in de infrastructuur, in de kritieke infrastructuur op Curaçao. En kunt u iets over die mogelijke scenario's vertellen dan? Nou, die zijn niet voor dit podium of in de zaal hier. Het is wel zo dat ik samen met de heer Leslie Ver de kritieke infrastructuur daarvan grondig van op de hoogte heb gesteld, zodat wij ons daar in alle rust op kunnen voorbereiden. U kunt denken aan migratie, criminaliteit, dat soort zaken. Ja? Dank u wel. Alsjeblieft. Durai per parte di pregunta, do prome conoscere e conferenza, mi passa palabra pa minister Middelhof, pa su último palabranan, Middelhof. Si, mi ke agregá asina na e último pregunta, ku Kòrsou eigenlijk awor aki tin un stock di 3 luna di remedi, 2 luna i mei pa loke ta trata komestibel. Dus mi ta kere Kòrsou den kualke eventualidat lo por tene un temporada ku nos por sigui supply toch e pueblo. Pues mi ke aklará esei, sobre na momento ku a kuminsá henter e asuntu, nos a sòru di pidi na tur e stakeholders nan di zowel salubridat komo tambe e supermerkadonan pa nan ta prepará pa esaki. Pues Kòrsou tin na e momento aki 2 luna i mei pa loke ta komestibel i 3 luna pa loke ta remedi. I mi ke klousurá bisando tambe, invitando pueblo di Kòrsou, laga nos ta brasa habrí, manera mi a bisa, entre 2.000 pa 2.500 turista pa dia nos ta verwacht pa e próksimo 2 siman aki, pues nos ke pa nos por trese trankilidat serka nan tambe, pa nan por sinti nan mes safe i invitá kada un presente, prensa tambe, pa sigui promové Kòrsou di un forma positivo, pa di forma aki nos por sigui welcome mas turista, sabiendo ku esaki eigenlijk ta nos pilar ekonómiko di mas fuerte i mas grandi na e momentonan aki. Pues, masha masha danki, anto mi ta spera ku huntu nos por logra lokual ku Kòrsou ke logra, manera nos minister presidente a bisa semper, e perla den Karibe i e perla den Karibe den turismo tambe. Danki, minister. Mi ta pasa palabra pa nos promé minister pa su último palabranan. Si, mi ke tene kòrtiku, mi ke yama sigur miembronan di prensa ku hasi nan preguntanan krítiko, manera semper, boso a keda krítiko riba nos, boso keda krítiko, nos ta krese e pais aki, no tum'é, no ta tum'é sigur personal, pero hopi biaha nos bisa all political is local. Den kaso aki, nos ta yegando dianan di fiesta, mi ke deseá pueblo di Kòrsou felis dianan di fiesta, laga nos gosa na midí, anto pa nos habri un aña 2026 próspero, trahando duro huntu pa nos saka e pais aki manera e mester ta. Lòt mi palabra, e perla di Karibe. Un plaser. Danki na nos promé minister pa su presentashon, danki na nos minister di Desaroyo Ekonómiko pa su presentashon, un danki na señor Leslie Fer di DRR, señor Jerome Beeldsnijder di VDC, señora Misilia Albertus Verboom di DCANSP, señor Murat de Bruin di CTB i señora Anushka Kova di CHATA pa preparashon di e konferensia di prensa aki. Danki na abo ku a sigui nos, danki na prensa ku t'ei presente, danki i te un próksimo okashon. Kòrda sigui e kanalnan ofisial di gobièrnu i pasa felis dianan di fiesta den e temporada aki. Te un próksimo okashon.